Гьанже нужеца хал гьабех, наслуялъе тарбия кин кьолеб? Чанго пункт буго, нилъеца пункт цониги тӀубазабулареб. Цониги пункт нилъецаги тӀубазабичӀого, цониги хур бекьиялъул шартӀги тӀубазабичӀого, хурисан тӀурщел бачӀиялде нилъер цинги анищ гурого хьулги букӀинищ? Мисалалъе босани, исламияб диналъул гӀакъаидияб рахъ, гӀакъидаялъул рахъ щиб нилъер лъималазда лъалеб? ГӀибадатияб рахъалъулъ щиб нилъер лъималаз гьабулеб? ГӀибадатияб рахъалъулъха кинаб кӀвар гъоз кьулеб? ЖамагӀат какиде, радакье рахъиялде, ва гьединго цоги-цоги рузманалде рачӀиялде, ва гьединанго радал бакъанида аварагасде салат битӀун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, Аллагь рехсун, щиб нилъер наслабаз гьабулеб? Ва гьединанго обществоялда гьоркьоб кинаб бугеб нилъер лъималазул чӀаголъи, щибаб обществоялда гьоркьобха, загӀипазул хӀажат тӀубазе гьел улищ, херал кӀудабазе лъинез барччулищ, дозул азбар лъухьизе гьел улищ, рукъубе гӀадлу-низам гьезул гьабулищ, хер унтидал гъозухъе раккизе улищ, рукъусан лъикӀаб хинаб квенги бусун, гурищха? Гьенце цогидал гӀемерал руго обществоялда гьоркьор гъол рунлъизе кколеб жо. Гьабулищ гъов нилъер лъималаз гъоб? Бусана телефонги, хӀана играбазги, хъвадарана WhatsApp-асанги, рехе регана, эхеде регана, чӀанда хъурана, щибго гьал рехсулел шурутӀазул гьечӀо. Гьединанго тӀабигӀаталъул рахъ бусанани, адамалъиялъул рахъалъ щиб нилъеца гъозие кьулеб бугеб? Ва гьединго балъголъи гъо цӀунулеб бугищ, хал гьабулеб бугищ? Кьураб жо аманат, щиб кьунаниги, гъолъулъ гъоз цинги рекӀ гьабичӀо тулеб бугищ? Цогидал кьерилаздехун ракӀ рагьарал ругищ, жахӀда-хӀусуд гьечӀого, гьеце цогидаб. Гьединго гӀемерал руго, гӀелмияб рахъ бусанани щиб нилъер лъималазда лъалеб, гурищха? Я ушкулалде ун гъурал цӀалуларел, я мадрасалде рачӀун гьаниб азул чӀаголъи гьечӀеб. Цинги гьеб турарал чӀалабаз нилъер рукъ гӀуцӀилищ? ГӀуцӀилила? ГӀуцӀуларелъидалха. Нилъеца бусани черхалъул рахъ бусани лъималазул, гурищха? Рекеризе, кӀанцӀизе гъоза лъалареб. Цинги цере умумул киниги рухьуре хӀама бачун цӀулал цӀезе унги азухъа бажарулареб. Чудад рекӀун букьараб жуялъе гьелъие азул гьунар гьечӀеб хӀамидагицин рекӀизеги бажарулареб. Гурищха, черхалъул рахъ бусанани. Гьарулелщинал гъол гьарулеб махалъго унтаралги гьарулел. Унтаралги гъол гьаричӀого рукӀинищ, диваналда гӀодокӀун эбелги йигеб маха ичӀго муцӀа семечка чӀумулел сессе-сера мун хъатини пультги ккун. Эбги букӀулареб. Гьа, киналха гъол гьарилел? Руссасегицин рукъуб квенги алъ хӀадурулареб, кинабго тукадаса бусулеб химияги букӀулеб. Гьа, гьанже гьел лъимал къварагӀун ритес гьагъал рукӀизе. Гурищха бугеб? СихӀияб рацӀцӀалъиялъул рахъ лъималазул хал гьабуларел, малъал къунцӀун вугищ гьечӀищ, бетӀер къунцӀун бугищ гьечӀищ, хӀатӀал рацӀцӀадго ругищ гьечӀищ, гьеце цогидаб тӀад ретӀулеб ретӀел жинин заманиялъ бахъулеб бугищ гьечӀищ, гъолъулги хал гьабуларел, гурищха? Гьеце цогидаб, гьелъ нилъеца жакъасеб къуялъ хал гьабидал, бугищ кьулеб гъол лъималазда тӀаде букӀине кколеб кӀвар? ГьечӀеблъидалха, гьечӀеб махалъ рес гьечӀо, гъоб нилъеца жумалъичӀел лъималаз нилъеда дандеги жагьлу хӀалтӀизабичӀого.